Ita hamutuk halo reflesaun Na'i Maromak ninia liafuan. Iha loron ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba Emanuel. Jesus nafatin sempre hamutuk ho ita. Maun sira loke imi-nia Bíblia iha Mateus kapítulu 28, versíkulu 20 parte B. Ne'ebé Bíblia ko'alia: Ha'u, Jesus, nafatin ho imi. Iha Mateus kapítulu 1, versíkulu 23, Bíblia dehan: Nia naran maka Emanuel, katak Maromak hamutuk ho ita. Jesus, Maromak nia Oan, Jesus hun moris nia, ita-nia advogadu, Alfa, Ômega, ita-nia Salvadór, Kriadór, autór salvasaun ninian, nia maka ulun ba igreja, nia maka dalan, lia-loos no moris, nia maka Kriadór. I ha'u hakarak ko'alia kona-ba nia sempre hamutuk ho ita. Nia nunka husik ita. Mezmu ke dala ruma ita nu'udar ema hanoin katak ita mesak. Maibé nia sempre hamutuk ho ita. I wainhira ninia prezensa hamutuk ho ita, mosu saida ou akontese saida? Ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi dehan: wainhira Emanuel, Jesus, hamutuk ho ita, mosu ou manifesta protesaun, seguransa espirituál. Iha Mazmur 34, versíkulu 7, Bíblia dehan: Maka anju sira, Na'i ninia prezensa, anjus Maromak nian hale'u ita. Iha Mazmur kapítulu 91, Bíblia dehan: 1000 bele monu iha ó-nia sorin, 10.000 iha ó-nia sorin loos, maibé nunka kona ita. Iha 1 João kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia mós dehan katak ita iha protesaun Maromak nian. Entaun, Jesus ninia prezensa hamutuk ho ita, nia hanesan fó protesaun ba ita, fó seguransa ba ita. Iha mós ida fali, irmaun doben sira, wainhira Jesus ninia prezensa hamutuk ho ita, nia tau matan ba ita, nia kuida ita. Haree took, irmaun doben sira, iha Lucas kapítulu 12, versíkulu 22, versíkulu ida-ne'e kapás loos, Bíblia dehan: Keta preokupa kona-ba hahán, hatais. Imi iha valór ne'ebé boot. Katak Na'i Maromak ninia liafuan orienta ita hodi ita lalika hanoin barak ou lalika preokupa barak kona-ba buat sira-ne'e. Iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 33, Bíblia dehan: Buka primeiru Maromak nia reinu, justisa, no buat sira seluk, ou buat saida de'it ne'ebé ita presiza, Na'i justu, nia sei fó, nia sei abensoa. Entaun, keta haluha katak Jesus ninia prezensa, wainhira nia hamutuk ho ita, nia kuida, nia tau matan ba ita. Wainhira Jesus ninia prezensa ho ita, povu doben, mosu milagre, mosu provizaun. Se ita lee istória João kapítulu 6, istória ida-ne'e kapás tebetebes, ne'ebé Jesus hamutuk ho lubun boot. I agora sira sente hamlaha, sira sente hanesan hamrook, i Jesus agora komesa halo milagre. Jesus foti paun fuan lima no ikan rua. I halo milagre, i milagre mosu, i fó han sufisiente ba rihun, ba rihun. Entaun, wainhira ita tau ita-nia fiar iha Jesus, wainhira ita hatene katak nia hamutuk ho ita, ita la dezespera an. Ita hatene katak wainhira Jesus ho ita, mosu milagre, mosu provizaun. I ha'u hakarak orienta ita-boot sira hodi, wainhira ita enfrenta difikuldades, keta lakon kontrole, keta murmura, keta kritika, keta hanesan fó sai liafuan kro'at. Jesus nia fó diresaun ba ita. Haree took, irmaun doben sira, João kapítulu 6, João kapítulu 16, versíkulu 3, Bíblia dehan: Ida ne'ebé maka orienta ita. Nia maka orienta ita. Nia maka hatudu dalan loos ba ita. Ita iha Konsoladór. Ita iha Espíritu Santu ninia prezensa ho ita. 1 Koríntius kapítulu 6, versíkulu 16 no 19, Bíblia dehan katak Espíritu Santu hela iha ita. Nune'e, keta dezespera an. Jesus hamutuk ho ita. I wainhira Jesus hamutuk ho ita, nia orienta ita hodi foti desizaun ne'ebé loos. Ha'u hakarak mós ko'alia kona-ba Jesus, wainhira nia hamutuk ho ita, nia hatudu ninia di'ak, ninia bondade, ninia domin, ninia esperansa. Aleluias. Iha 1 Koríntius kapítulu 13, versíkulu 13, Bíblia dehan katak ne'e iha domin, esperansa no fiar. Nune'e, ha'u hakarak dehan ba ita-boot sira, keta lakon kontrole ba ita-nia moris. Entrega ó-nia moris ba Jesus. Entrega ó-nia dalan ba Jesus. Jesus nia fó protesaun. Jesus nia tau matan, nia kuida ita, aleluias. Jesus nia fó provizaun, nia fó milagre ba ita. Jesus nia fó diresaun ba ita. Jesus nia iha laran-di'ak, domin, fiar ba ita. Pastór, entaun ha'u tenke halo saida agora? Rona lai. Ida-ne'e importante tebes. Konvida Jesus. Se ita iha igreja kleur ona, maibé se ita sente katak presiza hakbesik tan, entaun konvida Jesus. Importante ita no ha'u iha enkontru ho Jesus loron ba loron. Konvida nia hodi nia sai ita-nia mentór, ita-nia orientadór, ita-nia konselleiru. Wainhira ita enfrenta problemas ou difikuldades, dehan Jesus kontrola bá, dirije bá, toma konta bá, abensoa bá. Konvida Jesus. Ba ita ne'ebé ke seidauk iha esperiénsia, simu nia, simu Jesus. Simu nia nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór. Ha'u-nia orasaun, iha momentu ida-ne'e, maka ita konvida Jesus nafatin ba ó-nia moris. Husu ba nia, hodi nia dirije ita-nia moris. Jesus nafatin ho ita. Mezmu ke ita enfrenta susar, tanba ita sei enfrenta susar. Mezmu ke ita enfrenta problema, tanba ita sei hasoru problema, sei enfrenta problema. Jesus rasik ko'alia kona-ba ida-ne'e, João kapítulu 16, versíkulu 33, Jesus ko'alia iha mundu ita sei hasoru susar. Maibé, keta laran-taridu, keta preokupa barak, keta hanoin barak. Hanesan ha'u manán, imi mós sei manán. Ita mós sei manán. Entaun, Jesus hamutuk ho ita. Entrega ó-nia moris ba Jesus. I dehan Jesus, toma konta ba ha'u-nia moris. Toma konta ba ha'u-nia futuru. Ha'u-nia moris. Ha'u-nia moris tomak. Ha'u entrega ba Ita-Boot. Ko'alia ba Jesus hanesan ne'e. Maromak fó bensaun. I com certeza Ita-Boot nia moris sei muda sempre.